¡Los Turumayos! Pasa atrás, pasa atrás, pasa atrás. Quisiera escuchar de parte del público reconocimiento para todos los elencos participantes. A ver, que se escuche el público lindo esta noche. Fuerte las palmas para todos ellos. ¿Dónde están las cámaras? A ver, la televisión local, nacional, regional y nacional. A ver, las cámaras. Empezamos a apreciar a toda la barra, toda la gente que está aquí en el Playa Pico. Vamos a ver, ¿dónde está la gente más alegre con las manos arriba? La gente más alegre, una bulla. Qué lindo, creo que están por aquí, ¿eh? Creo que están por aquí. Ay, ay, ay. Muy bien, ahora sí. Lunas Perú, Fogata de los Turumayos. Bueno, se lista Lunas Perú. Los que se enganchan recién, estamos en Diego María. Esto es la fogata de los Turumayos, la víspera a la fiesta de San Juan. Y por supuesto un feliz día de San Juan a toda la gente que nos ve y también un feliz día del campesino.
de Tingo María.